Pemirsa, Pura Dalem Pameregan Pratisentana Arya Pemecut di Klungkung kini sudah berkembang menjadi 12 panti di Bali dengan persanak sekitar 12.000 umat. Piodalan Pura Dalem Pameregan jatuh pada Buda Wage Klawu, Rabu 26 Juni 2024. Ada yang unik ditemukan di pura ini. Ribuan umat Hindu persanak Ida Betara pedek tangkil saat puncak piodalan. Ada sesuatu yang istimewa di pura ini, yakni adanya peninggalan sejarah berupa bekas kereta Raja Dalem Gelgel yang diistanakan di pura ini. Peninggalan sejarah berupa pedati kereta peninggalan Raja Klungkung kini dimodifikasi dalam bentuk miniatur kereta raja ala zaman dulu. Menurut Jero Mangku Nyoman Mudra yang dipercaya sebagai pemangku gede menceritakan bahwa peninggalan kereta Raja Dalem Watu Renggong hingga raja terakhir Klungkung adalah anugerah raja kepada salah seorang Arya Pemecut yang menjadi kusir para raja. Saat zaman kerajaan, posisi sriti atau kusir kereta raja sangat penting. Selain yang menentukan nyawa raja, juga sebagai ahli perang dan menjadi penasehat raja di kerajaan. Arya Pemecut ini melahirkan Soroh Pameregan. Atribut kereta berupa pedati dan badan kereta diistanakan di Pura Dalem Kawitan, Pameregan, Klungkung. Kober diistanakan di Pura Ibu Pameregan, Kesiman, Denpasar, dan keris Pejenengan diistanakan di Pura Pameregan, Ketewel, Gianyar. Suksma titiang ngaturang parama suksma. Sané mangkin titiang jagi ngatur uningayang ring kawéntenan ring Pura Dalem Pameregan Sanak Arya Pemecut niki. Duaning puniki pura kawitan semeton para Arya Pamecut. Puniki wénten paican Ida Dalem sané marupa kereta, duké riin wénten sinalih tunggil damuh Paduka Betara iriki wénten kapaica dados srati, raris sampun wénten keberhasilan ring damuh Ida sané ngamel kereta puniki, raris kereta punika kapicayang ring dané, raris mangkin jumeneng iriki ring Pura Dalem Pameregan. Nika kasungsung olih umat duéné sané wénten ring sajebag Bali, ritatkala puja wali iriki ngeninin rahina Buda Wage Klawu, semeton sami damuh Ida pedek tangkil. Nunas pasuécan Ida mangdané labda sida karya rahayu sareng sami sapunika. Leluhur Ratu Dalem Pameregan kini dipuja di 12 pura panti tersebar di Bali. Jero Mangku Nyoman Mudra mengatakan, semua warisan situs Arya Pemecut, baik berupa kereta, kober, dan keris, dipakai sebagai sarana pemersatu dan meningkatkan srada dan bakti kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Sueca, Bali TV.